Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Romkedei. Tomke hat nei skoalle west. Hy leit syn rêchtaske op it oanrjocht. Sil ik it fruitbakje eefkes út dyn rêchtaske helje, Tomke? Nee, nee, net oankomme, Cornelia. Ik ha in kadootsje foar dy makke. Foar heitedei. In kadootsje foar my? Ik mei heitedei? Ja, want do bist de leafste Cornelia fan de hiele wrâld. No. En do kinst my it kadootsje wol sjen litte, hear. Nee, nee, do meist it kadootsje ek net sjen. It is geheim. Ik wit al wat. Ik ferstopje it kadootsje. Cornelia laket en jout Tomke gau in tútsje. Tomke nimt de rêchtas. Hy giet nei syn keammerke om it kadootsje te ferstopjen. Wêr sil ik it kadootsje foar heitedei ferstopje? Cornelia mei it net fine. Tomke sil it kadootsje ûnder syn kessen ferstopje. Nee, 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 dêr kin Cornelia it fierste maklik fine. Oh, ik wit al wat. Ik ferstopje it pakje yn myn learskes yn de kast. Tomke docht de kast iepen. Hy wol it kadootsje yn in lears tropje. Mar wat is dat? No, no. It kadootsje past der net yn. Wat moat ik no? Hy tinkt en tinkt. Oh, ik wit al wat. Ik ferstopje myn kadootsje yn de bak mei Lego-blokken. Ja, dat is in goed idee. Dêr fynt Cornelia it noait. Hy leit it kadootsje ûnder yn de Lego-bak. En op it kadootsje smyt hy de Lego-blokken. Fuort is it kadootsje. Dan set er Bear der ek noch boppe-op. Sa. Goed op Cornelia har kadootsje passe, Bear. It is nacht. Bûten skynt de moanne. Cornelia sliept en Tomke sliept ek. Romke kin net sliepe. Hy docht de eagen ticht, mar it jout neat. Hy moat hieltyd oan it kadootsje fan Cornelia tinke. Wêr soe Tomke dat ferstoppe ha? Moarn is it heitedei en dan krijt Cornelia in kadootsje. En as it memmedei is ek. Romke wurdt in bytsje lilk. Hy stapt út de koer en tripket om de koer hinne. Bah, heitedei, memmedei, it is noait ris Romkedei. Ik wol ek wol in moai kadootsje. Hm, ik wol in Romkedei. Ik wol in Romkedei. Ik leau dat ik Cornelia hear. Gau wer yn 'e koer. Cornelia wurdt wekker. Se sit rjocht oerein yn har bêd. Hier. Se harket. Ik tocht dat ik Romke hearde. Huh? No hear ik neat mear. No, dan sil ik it wol dreamd ha, tink ik. Cornelia sliept fierder. Wêr soe Tomke dat kadootsje ferstoppe ha? En wat soe deryn sitte? Oh, miskien wol in kadootsje foar my. En net foar Cornelia. Ik bin sa nijsgjirrich. Ik sykje it kadootsje gewoan op. Romke harket skerp mei beide earen. Snurk, snurk, docht Cornelia. Foarsichtich stapt Romke út de koer. Hiel stil slûpt er troch de keuken nei de sliepkeamer fan Tomke. Wêr sil ik earst sykje? Ûnder syn kessen? Oeh, pas op Romke. Sa, ik sko in poatsje ûnder syn kessen. Oeps, lekker sliepe Tomke. Even fiele. Nee, gjin kadootsje. Romke siket fierder. Snuf, snuf, docht de hûnesnút oer de flier. Romke giet nei de kast. Hiel stil makket er de kast iepen. Ah, dêr rûk ik wat by de learskes. Dit moat it kadootsje wêze. Romke snuffelt oan de learzen. Plof! Der falt in lears om. Romke skrikt. Soe Tomke wekker wurde? Docht Tomke. Gelokkich, hy sliept wer fierder. Nee, yn 'e kast is it kadootsje ek net. Better sykje, Romke. Docht Romke syn snút. Hy giet rjocht nei de legobak. Ik rûk it kadootsje yn de legobak ûnder Bear. Romke leit Bear op 'e flier en springt yn 'e legokiste. Mei de poatsjes begjint er te graven yn 'e lego, de blokken fleane him om 'e earen. Ja, ja, ik fiel it kadootsje al. Hebbes! Oeh, gau sjen wat deryn sit. Ynienen giet it ljocht yn 'e keamer oan en dêr stiet Kornelia. En Tomke is ek wekker wurden. Romke, wat dochsto midden yn 'e nacht op Tomke syn keamer, yn syn legobak? Kom derút, ûndogenske hûn. Ik, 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 ik woe sykje. Ik, ik. Oh, ik wit it al, Kornelia. Romke siket it kadootsje fan heitedei. Dyn kadootsje. It is noait ris Romkedei en ik bin ek leaf, krekt as dy, Kornelia. Mar Tomke makket noait in kadootsje foar my. Oh, earme Romke. Oh, wy fine dy it leafste hûntsje fan de hiele wrâld, hear. Uh, Witsto wat? Moarn fiere wy net allinnich heitedei. Mar ek Romkedei. En dan meitsje ik ek in kadootsje foar dy. Beloofd? Ja. De oare deis krijt Kornelia har kadootsje. It is in foto fan Tomke. Tomke hat sels in listke ferve mei kleurde blomkes. Romke krijt ek in foto fan Tomke. Op syn fotolistke hat Tomke gjin blomkes ferve, mar allegear bonken. Moai! Af! No is it echt heitedei. En Romkedei. Raf! Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.